Ovako ga. Ne mogu uz muziku, ne mogu uz narodnjake da repuje, mislim. A nisu narodnjaci, ovo je narodnjački rep. Da, folk rap. O! Oči su zao, deki. Ja sam go Daj zove. Stani, evo mogu, pusti. Ajde. Aj! Pusti neće. Jedu. Pa dobro, jevi ga, slago. Prikući mu se, Dario. Ajde, brate! Nećemo! Nek se kak jači najruši, bit će poka se turi, baci se skuši, nek se celu mrežu duši, celim se gasi, bez zube, nagice, rukavci, odrukavci, godove, Zapaliliśmy njegovi sinovi, ne skradi kao neki stari mlinovi, slupali sistem uličići, kredit sad on polan milioni, nađe ti se svi, tek se kak ječina, ništa ne računaj, tek se kak ječina, nisi svi ko koji plaj, tek se kak ječina, ne ovači kak je od njega. Tekste! Aaaa! Sudka! Okej, dobra. On je pravi... Nastavi da snima! Kontriskej kontrol bili, čuo si za njega, mislio si samo je to mi. On je hit. Kad pokreneš njegov sajt, sistem ti uđe u besku očuvaj. Taj tako dobar je biti isti sistem samo jednim klikom da je sve sa svojim ubitačnim likom, sliku na njegovu fake ID. Ima ga na Wikipediji, prate ga svi mediji, svi kakvi sveta, nosi umeta. Maš ume? Proti zaošeta, nosi umeta. Petnica i Rival, sluša samo su Rival, gasi svaki firewall, čak Noisu je zadao bol. Kad ga vidiš na ulici beži, jer on reži u Pascalu, u Assembleru pravi abjesnu magistralu. Kad klikneš send, ugledaš Dextera i nastaje tvoj end. Okej. Ajde, deki. Sve poljubite ga lepo. Čeki.